Düşmandın butu baskıça asıl kırgız elindi. Tebeletip betengö korgulup karab jakkança tuğulbay tuğuna çögöy. Tiri jürüme yeleyin. Akkar basan antımdı. Töbesi açık kögülsün. Töşü tüktü cerulsun. Kıkıtenir özürsün. Saysan ayza cetkisiz, çapsa kılıç keskisiz, bağır altından... Düşkü şayran gezinde, 4000 asker karşında, görülüsü bakış başında, barık düşkön tuşunda, soyuşun beyit dayında, koygon çaptığında, anın arka canından, kızıl bayrak tuğmenen, kıyıklagan çuğmenen, Kıtaydı zor, erkomun, kıyınsın anon bolun, urumuttu katkanday. Kavun kamun, toksa bakmurun, hap gelgin hayvanlı. Ушуну жакшытан Байгесinin başı dep, kelgenden bola kalam dep, çak tuğra açsan bolboybu, kelbesen çağap salam dep. Bokmurun öttü mazagın, bol jolu jok söz aytıp, bolluğu senin azabın. Makul körsem sözümdü, baskın desem özümdü, canadarı jardan bulayın, aş berici jolunda. Gökötey balası, o ağayın tuğandar, azırkı turgan gezimde, arı bir jumuş esimde, atam ölüp kalganı, akırı düğüne jalganı, kayınıma getip kaşayıp, öz osundan ukmadım, ökünüş boldu tutkanım. Atamdın türüvü çağında, erkelik minin argaçan, erteden geçke uktadım. Atamdın aşın dermeke, abake hazır surasan, ar türlü düğüne çuktadım. Amarat koygun düğünege, nadanдар kılat kıyalat, akırı jalgan söz emez, артында болот кыянат. Кудай кылып аш кылып, курган мерас кан койду, ушашына баш кылып, көмүктөн алтын ачууга, көңүлүм турат калайып, көп дүйнөнү чачууга, айтууга алсын сөз үчүн, күткөнү көп сарп кылсам, ата кендин өз үчүн, айткан керек сөз үчүн, калайык жалпыңар, ак сакалсыз баарыңар, сиздерден антип мен өтөм, атам айткан сөз үчүн, нар чыгарсак бир бүтүн. Аябай атам мөйлігін, айлым тартар төйлігін, аттың сылап көйлігін, азар түмен деп ойлайм, ат жапсамы деп ойлайм, абаке қошой буғандай. Кыларың емеш екен. Құлыны мері манас, бай қачы батыр сен манас, бейжілдіктен қоңырбай, пейлі бұзық чоң балдай, Бокмұрындың башына, келіп алып башына, бей орын өкім салыптыр. Маникерин бергин деп, маникерин бербесең, киши миши дебеймин, тапкан этиң жебеймин, айрыңды чаап аламын, азыр эле бул күндө ашыңды чаап алам деп, бек Коңурбай айтыптыр, бул олтурган эниңиз каталанып калып. Негей, аттигиниң абаке, акылыңыз канаке, сенден бөлөк бири айтса, өлүк эмес тирүү айтса, албас менен жаныңмен, төкпөк менен каныңмен, жашенектен сыйлаган, жамандыкка кыйбаган, кошойлуктан калдың сен. Кол тийбеген карелең, ошондуктан калдың сен. Ойраның манасы өлгөндө, о дүйнөнү көргөндө, ошондо тартуу берсеңчи. Тагында манас турганда, талайыңдан көрсөңчү. Тагынсаң да айтамын, тагышымдан көрөт жабаке, тирүү жүрбөй өтсөңчү. Азыр менин барымда, манасым бар деп айтсаңчы. Бүгүнкү күндө буга апыр, көтөрүп